Ye^le^mi 1119 pin sou. Zaang doqc nzaangc jieqv ndaangc. Yu^ndaa nyei zuiz fiev jienv hnyouv. 17 zaang da'yietv yiemc. Yu^ndaa nyei zuiz longc hlieqv-benv, hlieqv-batv nor, dunh mueiz se baeqc nyei nzang nyei ngaengc jiex nyei la'bieiv, fiev jienv ninh mbuo nyei hnyouv hnangv ndingh la'bieiv benv nor, yaac fiev jienv ziec-dorngh nyei jorng. Ninh mbuo nyei fu'jueiv jangx ninh mbuo nyei ziec-dorngh caux Aa^se^laa zienh nyeiz nyei fangx yiem diuh diuh ndiangx-nyiemz ga'hlen caux mbong-hlang gu'nguaaic. 3 yiemc. Caux yiem lomc-huaang mbu'ndongx nyei mbong. Meih nyei zinh zoih caux yietc zungv jaaix nyei ga'naaiv, yie jiu bun mienh luv laaix yiem gormx meih nyei deic-bung meih baamz nyei zuiz. 4 yiemc. Meih oix zuqc bungx guangc yie ceix bun meih nzipc nyei buonc. Yie oix bun meih yiem maiv hiuv nyei deic-bung fu-sux meih nyei win-wangv. Weic zuqc yie qiex jiez hnangv njopc douz nor, douz yaac oix yietc liuz zieqc jienv. 5 yiemc. Ziouv hnangv naaiv gorngv, Haaix dauh kaux baamh mienh yaac bangc orqv sin zoux qaqv, ninh nyei hnyouv yaac leih nqoi Ziouv, naaiv nyungc mienh zuqc zioux aqv. 6 yiemc. Ninh ziouc hnangv yiem deic-bung-haanz nyei ndau ndiangx-dorn-fomv, maiv buatc haaix nyungc longx nyei jauv taux. Ninh oix zuqc yiem deic-bung-huaang piuqv mborngx nqaai nyei dorngx. Ndau nzaaih maiv maaih mienh yiem nyei deic-bung. 7 yiemc. Kaux Ziouv nyei mienh se za'gengh kaux ninh wuov deix zungv oix duqv orn-lorqc. 8 yiemc. Ninh hnangv ndiangx ziangh jienv ndoqc hlen, ndiangx nyei nzungh cuotv mingh taux wuom yuoqv nyei ziangh hoc ninh maiv gamh nziex, weic zuqc ninh nyei normh zanc-zanc maeng nyei. Haanz nyei hnyangx ninh yaac maiv nzauh, weic zuqc zanc-zanc ziangh biouv maiv dingh. 9 yiemc. Mienh nyei hnyouv gauh guv guaix jiex maanc muotc, za'gengh waaic haic. Haaix dauh haih hiuv duqv naaiv nyungc mienh? 10 yiemc. Yie, Ziouv, zaah mienh hnamv nyei jauv yaac seix mienh nyei hnyouv. Yie ziux gorqv-mienh zoux nyei jauv caux ninh zoux nyei sic winh bun ninh. Mienh zoux maiv baengh fim duqv zinh zoih se hnangv norqc jieh dorh maiv zeiz ganh buoc nyei jaux zunx nyei dorn daaih zunx. Taux zong ninh nyei ziangh hoc ninh zinh zoih ziouc leih nqoi ninh. Setv mueiz nyei ziangh hoc ninh bun cing ninh benx hngongx nyei mienh aqv. Yie mbuo nyei singx dinc yiem nyei dorngx se njang-laangc nyei weic, dongh cor wuov liepc yiem hlang nyei dorngx. Ziouv aac, se I^saa^laa^en Mienh maaih lamh hnamv wuov dauh. Da'faanh guangc meih nyei mienh oix zuqc nyaiv. Leih nqoi meih nyei mienh nyei mbuox zuqc fiev jienv nie-mbung, weic zuqc ninh mbuo guangc Ziouv, dongh zoux ziangh maengc nyei wuom-zingv wuov dauh. Ziouv aac, tov zorc yie, yie ziouc duqv zorc longx. Tov njoux yie, yie ziouc duqv njoux, weic zuqc meih se dongh yie ceng wuov dauh. Ninh mbuo gorngv mbuox yie, Ziouv nyei waac yiem haaix? Tov bun cuotv daaih maah! Yie maiv zeiz tov meih bun orqv nyei zeqc naanc cuotv. Yie yaac maiv zeiz oix bun zuqc kouv naanc nyei hnoi taux. Meih ganh hiuv nyei. Yie nyei nzuih gorngv cuotv nyei waac yaac yiem meih nyei nza'hmien. Tov maiv dungx zoux haaix nyungc haeqv yie gamh nziex. Zuqc zeqc naanc nyei hnoi meih zoux yie ndaauh kaux nyei dorngx. Tov bun zoux doqc yie wuov deix zuqc baaic hmien, mv baac maiv dungx bun yie baaic hmien. Tov bun ninh mbuo gamh nziex, mv baac maiv dungx bun yie gamh nziex. Tov bun ninh mbuo zuqc ciouv nyei zeqc naanc nyei hnoi, bun ninh zuqc mietc aengx jaa zuqc mietc. Norm hlo dauh gorngv, oix zuqc siou, oix zuqc siou Dingh Gong Hnoi. Dingh Gong Hnoi mbuo zuqc siou nyei. Norm hlo dauh, 19 yiemc. Ziouv hnangv naaiv gorngv mbuox yie, Meih mingh siou jienv baeqc, souv jienv baeqc fingx nyei gaengh ndaangc, dongh Yu^ndaa Hungh bieqc cuotv nyei gaengh, yaac yiem Ye^lu^saa^lem nyei dauh dauh gaengh ndaangc. 20. Gorngv mbuox yangh naaiv deix gaengh bieqc nyei mienh se Yu^ndaa nyei hungh caux Yu^ndaa nyei zuangx mienh caux yiem Ye^lu^saa^lem nyei yietc zungv mienh oix zuqc muangx Ziouv nyei waac. 21. Zorqv hnangv naaiv gorngv, meih mbuo oix zuqc faix fim weic ganh nyei maengc, dingh gong hnoi maiv dungx bienh haaix nyungc ga'naaiv fai dorh bieqc Ye^lu^saa^lem nyei gaengh. 22. Dingh gong hnoi yaac maiv dungx bienh haaix nyungc ga'naaiv cuotv ganh nyei biauv fai zoux haaix nyungc gong. Oix zuqc siou dingh gong hnoi benx cing-nzengc nyei hnoi. Yiem 22 naaiv doqc nzunc yie doqc gorngv piou mi'aqv. Dingh gong hnoi benx cing-nzengc nyei hnoi, yaac maiv dungx longc wuov norm hnoi zoux haaix nyungc gong, hnangv yie hatc meih mbuo nyei ong-taaix nor. 23. Mv baac meih mbuo maiv muangx yie, maiv baeng m'normh muangx. Ninh mbuo ngaengc jienv hnyouv, ninh mbuo maiv muangx yaac maiv ei jienv njaaux nyei waac. 24. Mv baac se gorngv meih mbuo muangx yie, dingh gong hnoi maiv bienh haaix nyungc bieqc naaiv norm zingh nyei gaengh, mv baac siou dingh gong hnoi benx cing-nzengc hnoi, yaac maiv longc wuov norm hnoi zoux haaix nyungc gong. 25. Wuov zanc ziouc maaih zueiz jienv Ndaawitv nyei weic nyei hungh caux ninh mbuo nyei jien bieqc naaiv norm zingh nyei gaengh. Ninh mbuo zueiz jienv maaz-cie fai geh maaz se ninh mbuo ganh caux ninh mbuo nyei jien caux Yu^ndaa nyei mienh caux yiem Ye^lu^saa^lem nyei mienh. Naaiv norm zingh ziouc yietc liuz maaih mienh yiem. 26. Baeqc fingx oix yiem Yu^ndaa nyei zingh caux weih gormx Ye^lu^saa^lem nyei dorngx daaih. Ninh mbuo yaac yiem Mben^yaa^min Deic caux mbong-juoqv caux mbong-aiv dorngx caux Negepc Deic daaih, yaac dorh jienv fongc horc buov ziec nyei ga'naaiv caux ziec weic jiu tong nyei ga'naaiv, ziec nyei laangh ziqc caux hung, yaac dorh fongc horc ziec weic laengz zingh nyei ga'naaiv taux Ziouv nyei biauv. 27. Mv baac se gorngv ninh Meih mbuo maiv muangx yie, maiv siou Dingh Gong Hnoi benx cing-nzengc hnoi, yaac benx bienh ga'naaiv doix. Dingh Gong Hnoi bieqc Ye^lu^saa^lem nyei gaengh, yie ziouc yiem gaengh diemv douz. Douz ziouc buov qui Ye^lu^saa^lem nyei hungh dinc, yaac maiv maaih haaix dauh mborqv duqv daic. Tov Tin-Hungh ceix fuqv oc.